My people, I just now, your girl Funmi Williams dey here. I come talk say make I explain some things before we have another meeting for today. Wait, na tomorrow we go get another meeting, corporate meeting. But make I come break am down, the one wey we have before, because some people come dey ask me questions, say dem no understand wetin dey happen. But as una hear say our brother Ash Mufara talk say we go get 11 products. As we get 11 products, majority of them come be free. E come be free mean say the others nko, some of them come dey free. Out of that 11, I think say na two or three, you know, go get activation fee. If you come activate nko for those products, na im be say you get that product. If person, you go come get link for that product. If you no activate your account for the one wey be say you go pay for, you no go get the link. Make I tell una well well. Make you no talk say, ah, dem talk say everything na, no be everything dey free. Out of that 11, some majority, plenty out of that 11 dey free. You go get free link, make you send to people, make you send to all your family, make you send to all your friends, all your enemies sef, make you send to them. I tell you, make you even send to your enemies o, because if dem life better, all that enemy issue wey dem dey do, na im be say na jealousy dey kill person, you know. Dem go stop being jealous. Make una no mind the noise wey dey for background. The one most important be say, out of that 11 nko, majority of them go be free. The remaining wey be like two or so, you go pay for. When you come pay for those ones nko, that means say you don own that product well well. Na you get ownership of that product. So you go get link for that product. You fit send am to someone. If you no own the product o, you no go fit send, you no go get link o. You no go fit send the link. That's number one. If person come enter, if you give person link and person come purchase, come buy that product wey you no own, wey you no get, and dem pay, dem come give you commission, dem go give you small money for inside. As dem come give you that small commission nko, you go see am for your account like this o, you no go fit take am until when you go pay for the subscription for that product. When you come pay for the subscription for that product nko, that money wey dey your wallet, you go see am, you go fit take am. In fact, from wetin our brother Ash Mufara talk, he say even the money wey dey that your wallet, you fit leave am there, make e dey, you know, make e dey accumulate, dey accumulate, dey accumulate, dey accumulate o. When e come reach the amount wey be say you go take activate that product nko, make you own am, then you go come use that money make you own am. But if you get money from somewhere else, you go fit use that money to activate that product. As you come activate nko, na im be say you own the product gan gan gan. You own the product for real, for real, you own the product. Then you go come get link. As you get link nko, you go dey use am to send to people, you know, that kind thing. But make una no worry o. As in, some people come dey ask me say, do I know? Shey you know, Sister Funmi? Auntie Funmi, Funmi, do you know how much we are going to pay? No forget say when we start, dem talk say make we get around $300 o. So na that $300 me I put my mind. Our oga and brother, CEO, our brother Ash Mufara go take do am. You know him be say na him get better heart pass all of una, pass all of us. He get better heart. He say he no go leave anybody behind. So he must get some kind strategy wey he wan use, wey he say he no go leave anybody behind. But na him be say everybody must to do what? Must to activate them account. He don do everything sotey the thing better, better, better for us, such that even if you no get money and money dey drop for your wallet, that money wey dey for your wallet nko, you go fit add small, join am, take am activate the product wey you no get. When you come get that product nko, you go come get the link for that product. You come own the product. Then you go dey shakara and then dey send the link for that product for everybody. Make them know say you get that product. Make them know say you sabi that product. You get the link, and then people go dey join. Dem go dey buy. Dem go dey subscribe. As dem go dey subscribe nko, if you no get the money, no worry. This one no be like all the business wey you don do, wey dem go take your money, pass it to upline, pass it to downline, pass it to sideline. No be like that. The money go stand there gidigba for your wallet like this. E go dey there. As e dey there nko, let's say, for example, na for example, make you no go quote me say Funmi Williams talk say na this amount o. Let's take for example, for your wallet, you get like $200, and the activation fee for that product come be like $300. You come get $100 from somewhere else. You come take join am. You go take am activate your account. I no talk say na $300 o. Na for example I dey give o. Make una no quote me o. Abeg, make una no hold my hand or fold my hand for this one o. So like I talk, na im be say you don own the product. So as una no understand before, make una understand now. As we dey go bit by bit now, because we get meeting tomorrow. So the one from last week, if una no understand, how una go understand the one wey dey come tomorrow? We never know wetin our brother Ash Mufareh go talk tomorrow. So make una no forget say we get meeting. If you no understand, make you go to all the other webinars. Matty Digamo dey do, Red dey do, so many people dey do, Sister Comfort dey do, I dey do, Lynn Nekamoto dey do. So many people. You fit get information. If you get confused, ask question. Even for this video wey I dey do, if you get question, make you put am for the comment section. I go answer the question. And if you see am for my sister channel as well, Sister Comfort channel, make you put question, we go answer am. And don't forget say we get meeting, corporate one tomorrow for founders only, and then Sunday we go get heroes one. So if you come, uncle, make you go to all those places, make una ask una question. Anything wey una no understand, make una ask am. E better make you ask than for you to keep quiet and then be saying something wey no correct all over the place. Please, e say 11 products, majority go be free. You go pay for some. If you no pay for some, you no go get the link. If you own am, you go fit share the link. You go get the link and share am. Simple, straightforward. Make una come to meeting tomorrow, and make una no forget say the thing go full like this. As we open like this, sharp sharp, the place don full o. Make una no dey, dem no dey record am o, so you no go get am for any channel. Na for back office you go go watch the video or go read the summary. Me too, I dey read the summary, I dey digest am. Sometimes I go read am four times before I understand am well well. I go come break am down. I go still come back, come do the Yoruba one, make my Yoruba people understand am. The little Yoruba wey I understand, I go come talk. Okay, make una dey. If una no ever subscribe, pardon me, abeg subscribe, share, like, you know, hit the notification bell. If you're somebody, you know somebody wey no understand, share this video with them. If you wan do your own, do your own too. Abeg, okay? Me, I don talk my own. I dey go now. I wan go chop. Abeg, hunger dey catch me. Thank you. Bye.